Athak pu monit arje asonsi ingjar voilo. Ai thoi thane pe chane musuri chao puse living mai ka piri chao mang ni ka jang. Ana bangso ahut, halabangso lapu arnam ardom bom ahut neli lang ne der lo. Pe pharo ai pe ko nui mandi ai min de krum thane pharo ang pe ko ni na phone yang li kam. Lasi neli hem asor abang aphan neli adap arjulo. Pe kane ai non ne ra musi ang krum pe ko ang. An labangso keso pen adap abang ke pimedetlo. Pe ka ong mandi aro pe ne chawa aro krum do aro pe chawa nam liga. Nithom vet pensi neli lapu-an aningkan, ningkan phli angbong neli se chelang. Pe 4 bosor ai tuk niwa pe ko. Thepo thin din ai min de krum ana lo aro pe chawa nam ga. Halabangso ahut abang ke neli po ta thekre. Ai papa ba kisa oja tora lo. Neli hupu ta thekre. Ai hupo ke bo khup sini tora oja long lo. An neli jirpo ke Doctor Boro. Assam anatthu ahin si do. Ai sor do Doctor Boro ke Assam si. An neli hala pensi pa jalang bomlo. Pina resang chakhalang ka bechor khai thau. Bu kethat pen ta meme. Turai mani warai mani bo namia. Doctor pen ta meme. Doctor ko ni ose bo namia. An Jisu Khristo aphan juthom ardomlo. Ar Jisu Khristo ang thin pial ang min de krum gang. Halabangso ahut pimedetlo. Pe pharo ai margini chawa bo nam ose. Lapen puthot thu neli labangson det pen ta ako neli hem Jisu Khristo aphan baptism endet aphi anta neli hem puson phot akeso vangthulilang. Aro ang Jisu ko japasai mandi baptisma ko lai mandi aro pini thelang bo aro pi kama chawa aro racha hongdom. Kedam atovar ta neli chininedet an kamatha keduk. Ang li